Woi, ini kulkas apa koper mudik? Kami kejepit sampai nggak bisa napes. Mau sehat malah jadi gepeng. Aku cuma besar doang. Kalau sempit, ya kalian yang geser. Aku prioritas isi kulkas. Aku hampir jatuh tiap pintu dibuka. Ini bukan rek, ini jebakan. Tolong kurangi isi sebelum ada korban. Aku ditekan sampai tutupku copot. Ini kulkas apa tumpukan drama? Sedikit ruang, sedikit harga diri dong. Kami bukan puzzle buat ditumpuk. Kami butuh ruang buat hidup. Ini bukan kulkas, ini penjara sayur.